ndichiba sengo kugira marieta mange sana Kisii obuyo botakeire school chegwiru you know abana mbatakeire bitabu muntu ngwe bware kiri buga ikomi kila rituko muntu ngwe bware 10000 na mwiso bwe week 1200 ko pocket wese ko wali my friend ayenga yugo tikara okobwa na kwomo ko waye igwa ko genda sesimi yao yako genda say baby business number 888090 igori yoga wagoda bagadai okubeka emya Eyemo yokai unokubeka chintunda chinyinge chance yao yobugwi igere iguru chintunda chinyinga karangeri omwana omwabo bono chintunda chinyinge ne Kisii egosoriye yokwebwere nenko nigo yanchire ni kiombe ya PCLB ni namba ya 002660 egosoriye ni yabantu bari myaka 13 guche igoro ine nomanyete ekewekia ora omwanogo noko mwachisemi chikerero bono Skyline Friend School nero lichibuliao Eyemo iboli ne skuru ebwata borokia babwatu bumanyi bwigoro asogokonya aborokiwa nigo babwate preschool yuere a playgroup goika pre-primary 2 lower classes cha grade 1 goike grade kia gatano na kemo ne klasi kia gatano na kabere nigo babwate amachama yayo gotumeka abakori emeremo baisaine chigali chobosombi egatiekia kyokogosorolia CCTV kira ekirasi lyokobeka obolendi abalimu baisaine naboigo nigo babwate asagaya abana bagosomera naboigo nkwena nabale echae guchakira chinsainye chamambya boigo nkwena nabale endagera ya mobaso nigo bale asensemo ya getare chimita chimeisano choka kurwase pale nene ya Kisii Nyamira ekeroko genda ase kanisa ya Bituka SDA Church bagere ase namba yomo director enoti isano na ibere inye ibere isano na ibere isato isano na isato ibere baigo banyore wetera ase namba ya BC enoti isano na ibere Eyemo isano na ibere isato inye ibere isano na isato enoti Skyline Friend School ayerera asama bagamake atigarete Semejirao due to public demand Club ya Sindi's Villa inayopatikana Embassy katika barabara ya kutoka Kisii kuelekea Oyugi inakuletea tamasha kubwa zaidi Jumamosi hii ya tarehe 24 kuanzia saa 12 ya jioni hadi mwanamuziki Odongo Swa atakuletea raha duniani na burudani babu kubwa. Kiingilio ni shilingi 400 pekee. Unaweza kupiga simu katika nambari 0796387776 ili kuwekewa nafasi mapema. Njoo tutese na kupiga sherehe hadi kukuriko. Sindi's Villa, home of entertainment. Ya boda shemeji Nyamita mama Enyagitari ya World Fit Health Center iye gutoka imijumu chokisi nigikorwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwalia marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chesi nyagitari yeito ntutoko make sure nga tuapimiro murwere bya twakorera diagnosis boigo mbugwato bokorera bunde buna general consultation okolengwa as a laboratory, nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition, no bondobonge. So na kitokero montachi obisi yeito toko make sure nga twamwa device nutritionally nga kya kwerenda nga kya guitanga ko soko nyora marwe itogo tumia amarioga kawaida aitogo tatokorwa na conventional medicine twatumia mariogo akurwa sendagira
munabono vitamins ama fatty acids nandi twamanya gutumia amaryo gakurukunga herbal medicine notore enyumba ya Uhuru Plaza Gabosongo goroba ya gatatu erumu 307A nandi ntubwate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 nandi ntubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Monchumo likirina ukwani bonandonsia sobereta se marogoba ya bono chinga kichinde ngo kwaligania semesa ya mangana maya nyare ko kumanyigati yari twabereto ko kwaligania kurose mambia yari ngentambe weka chinse chigabono chabono marogoba ali tukeliganira Jumatano tariki 20 Eyemo omutinyo gatana limo mwaka bwekiri bubere na 2023 na manga bereka okolekana ayo aseri bongo cyo kumanyia asenchira yokonyara ko ya sansamurana aseribwa unabaliki baito basangire ko chingongo chonsi ime naisiko yorogongo orwa Gusii mwanchu muligire bono inyora ali abakakolekana nicho kumanya kerebosio litanganike gima tikasonyora mangana jo asenchira yokayachuta. Abantu ba Kisii n'abayito ntosuka yatuwa mwenga twasukire na Kisii twasukire mai kibesa bago sangire lyali no boy bibuye ngabatoro kibesa basangire likonyora ingi bakoreire myake yae okongusana na kuroveru wake rokani kogendrete kone kiwo mugavana bwe county ya Kisii Paul Simbaratyo tevire mbaba tigera kero kambaro china kibesa chi county ya Nyamira chigotumeka. Bwana Simbarati ochakire gutumika abana bodaboda bobe ekiagara bono otigire kanjo bali babonete ko sangerie bango ya Kisii County osoire gutumika bodaboda leaders ba bodaboda otonere buna into bodaboda itukori igoro niko bajete asejire ito yanyako ne stage chinde ebale kubata jipigi baire sub county office mosocho abana bodaboda niko bamuchiri umugavana bwe county ya Kisii Paul Simbarati asogotumeka abana bodaboda senchira etabwenereti. I will therefore allow the Cabinet Secretary to proceed to respond to the question as asked by Senator for Marsabit, Senator Mohamed Chute. Aba Senator kurwa sensemo yazimyo wane Kenya niko basoka kurwa senatiri tukolyarira na gotige bikaro bigendrete na sekiko se tokumanye.
Eyemo nenda mange saranso ikabono mwancho muligere nkomanya century yoboikiranu inyana boko ndago tobwati agotere nsemeli mtandao nsemo ya Facebook Ndizi TV News Digital nabage nsemeli ya YouTube na boko tanabuna Ndizi TV News ulitoko bwatira nere gotera somuno abwimanyiriyo igakorokwa Joshua Auta ilitirane nchenkoro Vincent. Onyancha emesa ya mangana mayetoko chaka kurwase kaunti ya Nyamira kubwatana wa serikali ya kaunti ya Nyamira amone yekyombe kubwato kama liyo goitera centre yeji drone kibono akimanyika tubona zipline niko wana bacha komurobeli bene nako cha kubwato kama liyo go aseri tukulia lero omoyego iniko bakoko cha kiwa bene chinsemo chiache ngombe yibone go toka se ward yesi se bunge ya burabu abwaso mo governor wa kaunti ya Nyamira Amos Nyaribo abako igoga ko igora bene ensemo yoko ibora kwabangina ase county ya Nyamira buno mulikito kurwase county job maangi agotomanya goyaba umuchengo omonene asensemo yari ngombe egotoka ebunge aborabu county Nyamira made serikali county Nyamira bakobwaterana ne kampuni ya Zipline bachakia umoroberyo bogosomba amalyogo utumika chi drone usechi ndege chitabwati abarundi Orerondero nanyeri mwana nyetendere kare bazaza Orerondero amalyogo mwana nyetendere kago kwana ensemeyo umugabana bwe county Nyamira Amos Nyaribo nateba teknolojia ye nechikorobya nagosira esekta yobochenu. Tuliona hii Rwanda inafanya kazi mzuri sana na walikuwa wamefanya hiyo kazi siku mingi, kwa sababu unaweza pata mama anapata mtoto hapa lakini plan group yake inakosa, hakuna Gechauli, hakuna Nyamira. So ndio tunaweka drone inachukua 55 minutes kutoka Chemiri inaleta damu hapa mtu anaokolewa. Asebo igo akwanira emeroverio abegete asengencho koreta amagenderero asti sekta buno boremi obosombi na amagenderero ande tutainua artificial insemination. Ile pools zote ziko kwa miji zitatolewa karibuni au zitawekwa makazi ndio tuimprove breed ya ng'ombe. Kuchukua wanafunzi 48 kwa wiki tatu tunawasomesa ile ya kupata ajira ya nje. Ensemo waziri wa Bochenu Timothy Ombati nateba teknolojia eye nechigokonya goikia amalyogo ashinsemo chire atambe nase amalyogo akogachwa rero na gokirenga twa launchiri umuchakana bwo kubwatana gatia ito na zipline inde batokonyo go drop amaliogaya in facilities cheito sometimes to koganinga goikega dieto ke montereba to ke and all these things banyare goikia amaliogaya sawento goika ensemo yaye omobisa omonene kurwase kampuni ya Zipline nateba teknolojia ye nechigokonya asoko gacha amalyogo nabo igogosomba amalyogo utiastinsemo ao ashinga kichinke anene mono ekera amaliogaya aganeirike mubasokano. They have challenges of storage. So you find that some facilities cannot even store blood, they cannot store vaccines, and this is because they have challenges of storage, whether it's electricity, whether it's even the gadgets themselves, let's say the fridges. So we support them in that, strengthening the health system in that regard. So you can imagine if it's 100 kilometers on air, by road, we are saying we can reach Kakamega, we can by road where it's far like Kakamega, Homa Bay, we can reach there at a maximum of 45 minutes. The farthest place, Chepngombe being one of them. So we're able to go faster than any other road transport that is available. Ensemo yabamenye bakirana ensemeyo mbachengera egetambo keriokyo nagosaba serikali kogendera koleta amagenderero ayara chigontoreria amagimabo bono twale ukubori kwa twale ukuboria nga enyagitari yogendo sugumake usugume enyagitari na itonyo level 4 hospital enyagitari ene nkora settlement scheme ngima ginko reporter ya Ndizi TV kurwase county Nyamira Job Maangi.
Bia mono muri kitokurose county ya Nyamira jobu manga sorobocho rwasenchira yobo ikiranu gotigana yobono moncho murigereria omo governor we county ya Kisii Paul Simbara tini governor abereka okwanira igoro yamangana rengete orobe rwensemo ya keroka orondo bwatrente county ya Nyamira na boigone county ya Kisii konengana aratini gate birabuna serikali ya county ya Kisii gose county ya Kisii ne base kuyangulia kurwa asensemo ya keroka igamo chire serikali ya county ya Nyamira sogote una asama tukamanga irba gusangiriye bango kurwase chire ya keroka kolene mbararo na serikali ya county ya Nyamira ego tumeka chibese gusangirire kurwase nsemo ya keroka ratini gate iruna county ya Kisii teruji kwe Rusia asogo tigensemo ya keroka nagote aguna orobero ruwa bige tu asensemo ya keroka ego ratigare kobo nsemo libonta kobase county ya Kisii nego tigara kobenseme yo neliye bekire kobase county ya Nyamira ne chigotigara asensemo yo kwana jitukuri alero korwa chinsemo chiri chamarani anene ase egodi yense mejoni ga abakagote babuna mbaligete kubwatirana anene asokonyara gukora obukurumi aiga ase county ya Kisii kararenge chinsemo chiri chia monyerero muri Keito Brighton makoli norobocho rwa senchira iyobikirano muganeti ntigana nabayi mutegete abayi bangose ayo naramabori umugavana bwe county ya Kisii Paul Simbarati agenderete kuburia bamenyi be county ya Kisii anekero atheru na tariko chigotiga esegi yaye yokurwani bokurumia se county ya Kisii kibesa twanyore deni erororo bilioni 1.6 ekero twajiko tuyunguza tukanya kibesa towaka na chioka milioni 231 kuyakwana ayurero ase wodi ya monyerero abasadi n'abakungu bandi ebalenge gotamana 1.4 billion nonye nabo nigateruna bali bakomomoji na komogosereri buna nigago chikwenda se senate rikwerera bono bayiwe twakunya gonjuka nawo kwenda tule senate twaligirie senator airege kya chikoboria kubatebiga tige senator ire amadeni yobokora tingwakana igo nigateruri bali bakomocha bekole ria nanye tebringa ki egendo kyoka genda court ramwa gendre court na into tobatebinga kinga kimuta korte a process mwanyora okolege ntekero igoro yokobetwa chisindani go chiase tugase county ya Kisii chomberero echi tokobete sindani esenge njugwa yoborwere bwomonwa no bwegendo kye ne chinsangu ne bitingiro chombe chino tigachibetwe sindani kando necho embegu echanse kwenano ande natebire abantu bandirazi mabange ebintu biri mwango tenga twachire mubaracho twarwali chombe 200 ngo kuburi muntu ki omonyine ngombe ningo muntu nde bwenso kurwali ngombe no eneji lazima tonyole elieta esa blockation EID yaye ne chombe wigoni gaboliria bateneri ase ewisara ya mangana yoboremi netugo ase county ya Kisii orulero and my officers, the chief officer you are here, the minister you are here, these are warning more any animal ngombe nyosi kwa egwelieme lazima tumainga ndibwatete gusindi kolete sababu ki etabwatete. You must tell us the reason why elieme litakorete tabwate na litura aboli omuntu olete elieme elieme kusina amachane musebono kusengombe neliteba asiriberera liorobebe rwakeroka eseyere Nyamira na keroka gari abantu ba Nyamira n'abantu baito abantu ba Kisii n'abaito ntosuka yatuwa mwenga twasukire na Kisii twasukire mai kibesa bagosangire lyali no boy bibuye ngabatoro kibesa basangire likonyora ingi bakoreire emyaka yaete ndonde bangaki eboundary elierororo eliendege yaetete igoro egateba Kisii iganyamira nerego tigara koba boigo gavana nigateruna
serikali yaye nigo yabekire bene chibese ensemo jigochikwena kibona nkwere na balchi pasali ase ewikeye chibasari mtu ayenana chibasari echi ichuma ya mambi nalio aramise nkwena natole amajibu yechibasari icho nsipi cheskuru kera omwana okoegwe basari chibese toto mago cheskuru asense mojikanisa jiri chikongaina bamenyi be county ya Kisii sajiri okonyora chibwa tobokora nga nabonkorwalia ekerema okuminga ekerema ngiriki bulitwa ekenyo onya ko debingo korole miujiza morwali ekiano ene na egene tingna korek abwene tumaye kwegen ripoti rigataseni Kandis TV eridariane Brighton Makori na gotigana yibono mwancho murigeria mbyamono murikito Brighton Makori asaroboti rwasenchira yobo ikiranwe task force ya choro kunyara gotegerere birengerero bya barandia na boy gonoko ani wechi kanisa ao ligegenreta si county asiri tukolia lero nigo yarengenga kiye county ya Kisii asabarandi kunyara kureberengere byabo igoro yogo tuko wechi kanisa na boy gonoko goro wechi kanisa Amayia kerobo we task force yumtaba musimi niga aumerana na barandi ensemo ya kibite yogo toka myobo chobo songo kunyara gukwana engane yokorengana na barandia niko batebiruna omuraibu ensetiga murekera muno amangana arengeta magendro nane kunyara gotuko twara amangana arengetemeremo anana saba sae nabigona abantu banda sekorengana barandi batebiruna okobora kwemeremo ngati yebintu bikorera kikanza kinyinge kunyara koigurwa asabaga ni omuraibu ensekoligerene ky'abantu bananyara kwenyorera emeremo eri kunyara wekinya omurikito jotfatia misi noroboti rwasenchira yoboikirano Ekiombe kikianyara kwa bagego chakiwa no muraibu ense Dr. William Ruto iliyokwenekia munakianyara kwa bagego lingoria na kumanya bokorere bwe chikanisa gikora wanere Valente Mutaba Musimi itukolia lero nigo kianyara kwa bagego ikirana Eyemo county ya Kisii anene ase amagacho hakibit. We have been in Kisii County. We have had a very good reception, and the participation of the people of Kisii in this particular hall where we are has been splendid, has been very, very good. They have come in large numbers, and they are completely mixed. Different churches, different religions. We've had Christians, we've had Muslims, we even had a representative of the traditional African religion. And then among the Christians, we've had very many different churches of the Christians and the umbrella bodies. Ekirenga ekenene gikumbekyo no kwenekenga kenyere kwa bagego sangiriria anene birengereri bya babwatani be chikanisa elinde kwenekia buna obokoreri obuya bwanyere kwa bokorekana ase chikanisa enkwana yanyara kwa bagego sirwa amona baraya bange abanyara kwa bagikirana somo yegoyo. As a society, not just the government, we as the people of Kenya, that's why we are here in Kisii. What can we do together to make sure that bad things don't happen in places of worship or to people who are praying? Na mambo ya religion iendelee kuwa vizuri kama vile nchi zingine, na freedom of worship hatutaki iingiliwe, lakini tunataka iwe na mwelekeo mwema. Tia bali banyara kwa bagwikirana asomo yigabwiri tukolia lero nababwatani koruchikanisa nabiga bateneneri abanyara kwa bakwenane birengere byabo ase abande batika kwa bakorekana bagote babune kanisa niganiri bosibole elinde nyara kwa bagekogendereria anene nobokoreri bwahe are amo noboteneni bwe serikali. Ekanisa netegete gwethenera kuba regulated na serikali asengenjo ebintu mbira serikali tamanyeti lakini kanisa nemaete igotutaete body egusulikira kanisa yoka yeka sema tenjira yo kale regulation yo Kenya na serikali nebonete sababa Kenya ukwabira because serikali what it is on administrative structures kurumiji 10 mpaka wa chief na waduleti bono ekanisa nigiye kumedingana giye kubeke rumo sigo oshakaora asif shakaora mboga ndego toka Tanzania. This was administrative lapses and the government needs to take responsibility and apologize to the Kenyans. Okoboro kwemeremo anene imensi ya Kenya ngati yebitango ebibye ireire chikanisa chinyingego chakiwa anene ime yense ya Kenya. Mtu akisoma akikosa kazi anaweza anza kanisa juu kwa kanisa huku anapata pesa. Na pia
president wetu aone kwamba ajira iko kwa watu wetu, watu wapate pesa, ndio kwamba wasiende kuanzisha makanisa ili wapate pesa. Kuripoti katika Kisii ya Ndizi TV kuri kaunti ya Kisii, Eliterane Josephat Hamisi. Josephat Hamisi mbiye muno wasoro bochirwa senchira yoboyekira n'umoncho muligere bono gotiganira Josephat Hamisi abana boda boda ane kurwa sensemo ya Nyakoe ni gona baroka ne kwe murunganya kiragana kumocho mu governor we county ya Kisii Paul Simbarati asogote bono gotumeka chinguru aso bobe ase abisi ya kolengana bana boda boda wo ni go bamuchiro mu governor asogote abuna ni go bona imukiro gutumia abarayiba boda boda asogo sangeriliye bango ane kurensemo ya Nyakoe mune chinsemo chindien ayama gayagati abana boda boda kuro chipikipiki chiabo no kurwa sensemo ya moso chabuli tukuligoro igona baganyo mu governor we county ya Kisii ko bwatiri chiko na kuresiko ko cyasaba na boda boda anabari ba boda boda gotiga gotume kwa century tawendere timuno muri keito Ndemo Steven agotomanya amma tukabwa ngo iga nigo musako motindo nyarire ko bagokogandiru kwene kivuna abana boda boda ime Kisii banare ko bakuna chevangu yechistika nonye navo gati y'abarundi akorwe bunge ya Kitutu chache South nigo beso kiria sekeri ba mochirio muroberi gotume kwa kobana chistike chio Bwana Simbarati ochagere gotumeka abana boda boda bobe ekiagara bono otigire kanjo bali babonete ko sangerie bango ya Kisii County osoire gotumeka boda boda leaders ba boda boda otonere bino boda boda itukori igoro nigo bajete ase jire ito ya Nyakoe ni stage chinde bale kubwata jipigi baire esabu county office mosocho toko sabo mugabano ito simba ndoko sigete nande ndo wanjete ndo agwagerete chikura ekiriterie ke gwatumegete yesterday ekiabete ke basenge nja bayibimba ibeta bantu kibese omuntu okoruku boda boda arundie pigipigi no muntu kero muntu nabate stage yaye Kevin Oviri ngati yabaraibe chipigi korwa Kitutu chache South Ensa yayo wegereiro muroberio bono bwoko na chachistika STK tiambate babeke boronge nga STK etwebwana tena gabana STK abarai bagatebibwa baete kera chi stage kera chiko chi sub county bate ye members babo bana chestika asenjerere ngiya gabana etore neramo asoko na chestika tumubwati chestika yenachu ligere tonyora amagendero go sub county yeito minus STK kendigo sinkeyo kera korekane koikatona che usuru digera nyore ne kendigo sekatore na gabana ga tunyara complaint twanyoranga ebintu bya retru asobya muntu gwakwe fine 1000 fine ya 500 ntoma tinga chibese chichose ba chabete collected ne sub county chairman ncheigete ikiagare gorontu ana cherutu chistika by force nonye serikali ya county ya Kisii kegenderetie kirenga kyo goikiranie bango korwa ase sector yo bosombi okoboria nigo kwaruru kwene kyo mochoko no kubwatira no kuyankoro ase gangeye chistika iga ndoletiale sana kunacha kuna bana boda buna twakana chire miaka yende kuchimbaega lakini problem tu atwalire abantu bagotumekwa ne county government ya Kisii nero yatusinyire nase kigaba nago cha gutumeka chiguruni chigo cha gutodai gaba go chukurwane chiro gaiga kwesara nsire bikae binge toigwana nebune chistika chigo cha konachwa lakini abatogo isaransana bara nande barosie committee yabo nande bachaka tima dinga ngiri kideli ke mwa ikaransetense moga tegi mogo chikobeka abana boda boda bakurwania abana boda boda bande nandi kimubwate administration yoko sangereri ebango ndubwate sa county yetu ya mosojo asitoka ndwana chistika akaro abantu bari binyu bagoja bake stage bakwana ne Germany ayeguribaga akwanira abantu ba boda boda abantu banaje chistika ntumu na barundi chipigipigi ntoleti yare kona je chistika ekero abanyene bago naje revenue bagoja gutaji bese tari aba yudi kosaba na bagaka akor aiga na sense moye stage ya boda boda ya Nyakoe sete ya watani ba boda boda veso kina kuboria serikali ya county ya Kisii kwene kibuna omochoko ganiri kunyara orego kubwati gu kwene kibuna ebange ganiri kurwa sa watani ba boda boda stinsemo au ya nyarire ko bage kwene no century bwenerete ko reporter ya Ndizi TV kurwa ensemo ya Nyakoe
Bogeka Ward kitu cha constituency eretariane Ndemo Steven. Ndiyemono mulikito Ndemo Steven soroboti rwasenchire yoboye kirano moncho mulikira bono tobeka byanse moto mulikira lyagendrete gokorekana borokigwa kurase skuru yoboroso yanyakohore gotoka se wodi se wodi ya Kigogi bunge lyabono ya kitutu cha North Eyemo County ya Kisii igwara mogokoli tukolera maga yokobwato kuri bitambo yobo chenu kurase kyombe kya Honorable Joshua Nyarenchi Foundation ase bunge ya kitutu cha ase bono abwatani bekime kwate biruna inenchire moyo konyara gosiro mwana munyarokane naso konyara gwikirania mangana arengete chisemi na bondige kyombe kyo keberke gosira abantu naso bagachuwe chimbo muno mulikito dipona sanya gotumanya Enchere ya moyo gokinia na gosemyo mwana munyaroka noko mwachinka kichingororo aso gutugutira ari bitango byabere bikomogocha asa masomo obo chenu ngati yebinto ekeombe kya Honorable Joshua Nyangeji Foundation kiabeire kegosira asoko ena na ebitamba byo bachenu asogosira chifamilia ao chirichitali kwenyara boikeranu. Team Joshua Foundation foundation go support omwana uriole ase family vulnerable. Litukolia lero tuagokire skuru ya to welcome ribuya tuachire tuaira abana chinyaruka Santal Towels. Gukwana imeye skuru yoboroso ya Nyakora Primary nigalera bakore taro ya bene aso obokonyi gochia saba orokigwa abo barorekana no mogoko oywe banyara gochengera litukolia lero. Nambia Joshua Nyarenchi Foundation kwa sema ni asante kwa kutusaidia sodo. Tatizo tunakumbana nazo. Tusipokuwa na sodo tunakaa nyumbani kwa masiku 3 ndio tukuje shule, tunasumbuka sana. I appreciate Joshua Nyarenchi Foundation for giving us parts. I tell him to keep helping other students. Thank you. Naboigo aborokiwa liboire no borema yani people living with disability nigo banyara koinyorwa asoko nyorobo konyi bwabene obwe boranyara ko basegeta kogenderera asa masomo abo. Na tuaire abana bali babwato borema ebikoroto na baro bache batachire bona siri tukuria lero abana beshyero kambanyara Santal Towels chiko bakonya na baro at least asa masomo abo babe bagosuka mutwe gati yaywe mbanyara kurwa endagera buna omochere amo na mafuta gucha se skuru yubono abali mbanyara kokokero murobelyo yo iganyarire gochakiwa no Mosamaria omuya asoko basira anene mono abana bali bakurwa chifamily chianse batali kwenyara. Tunawashukuru leo kwa kufika hapa shuleni Nyakora kwa kusaidia wanafunzi. Tunamshukuru yu Joshua Nyarenchi mwenye amekumbuka watoto wa Nyakora kuwasaidia. Tunaomba msaidie wengine pia, mfanye mazuri, Mungu atawasaidia. We are appreciating Joshua Nyarenchi for the support he has given to our school, giving our girls sanitary towels, rice, shoes for the disabled, and cooking oil. That big heart that Joshua has shown to this school. Komenta nayo mbasa serikali kurigereria uchumi yense ya Kenya na gokeya amaguri yebitamba byo bachenu eli abayiboli bali bamenyete obogima bwanse banyare goikeria. Serikali singe uchumi itugerembe na mapato y'abayiboli abange galinse ebitambo ibi abana chinyaroka binyare goturumbo kiguri libe ligori omuyiboli olense pyo konyara kwa ikolense aranyare konyora. You find that they cannot afford even putting food on the table. So to buy sanitary towels for the girls is a big challenge. And because of that, the child misses classes. We thank the Joshua Foundation for assisting our children, our girls. Now our girls will be still in school always, and this one will help in improving the performance of the school. Kuripoti likita kia Ndizi TV korua se ward ya Kigogi kitutu chache North Constituency Eyemo County ya Kisii ilitalia Ndipon Asanya.
Mwachumu liko na nkumanyi gune birano bya kutokere kurwa sensemende studio nganchire nyakiro musumori mangana yua senchire boy kirano konere chikora gaisa tona mange to kwali garnetera cyo kumanya senchira yoboy kirano ritwale ko bwatera nere woitira somona boy manyire lyo higa koro kwa Joshua Auta ekero kali Petro de Mokera ane kishibi chamuliro gya wekira senchira yoboy kirano tomera nisa to buna botambe ritira nenche nkoro kwa Vincent Onyancha.